boleh khairul susu khairul fungkam jotono okay tini hingke kalbari thana bagai tahu tiang ya koi paijak okay tahu andolong nang nasingi tahu ta thana bagai borok sok payaku borok sok pajangkai thanglai sinai kol khlai tongka borok kok sagana mor tangna sogi sok pai drop hingke tahu jing thanglai sinai ta hingkai video tang onek khlaya balokha hingkai time rok mai onek video tongman bagai hingkai tai kaisa hingkai tini tangi video khlai na hingkai je tini kaijang nai bo hingkai tini favorite person dai ko ngai tonglai dol kaisa hangkaban bagai kaisa mukmo haikenar na musung ta bin kalban dino hingkai abono bagai jeng tabu thanglai sinai tai video abon bagai angkisa khlainya musung batang kar thangi to busuk khlai mano main abo to saiming je hingkai je mansa mane video na tisai nar na bagai try khenai ta ngai tabu jeng to taklai jeng mudamti khorok tamkai kalbari ko mojagan thang hai gift to singriya bunyo hai hinpano tini kai bo jamai kaisa gift nangma jengabo to riman liya boje samani dam niya do dam komni no aban jeng arrange khlaimali abo langka man thogya jaga ngai jeng to kaisa chigon se sini hamjangma mari bono kai jeng rinai ngai tak bazar thangi nai gena tam man cholo ko dogano sokai ka promotion da pen na laika bise to morok ya hanya ta je sin suksa khangkai mo jeng tak thangka ngai kalbari pai jeng thanai blabin nogo ngai kisa fry rok san nang lagu bana chicken fry rok pork fry rok iko basino sawo itenna ping klai bai gathang iko kalbari jago sopai kasang yang ke photo board yang hangke mai sajak nai thangnai gena phunung na kai phunung ma bin no thang phai kai pano tabu phunu ya tin to phunung nai kalbari wa habita surprise nong sinai ta kenya mai yang de kaisa habjang nai kri deba abuno apro saman bono yang de kaisa nang nang narna nang mata salam sap kai dara tamo mungsa kok salah gare ngai belai ke hambai ini takuk pohon nasing tonglai mani pura rakane apa tini kai bini mugai wak rathar jaka ga wak belai khairul susu khairul jeng amoni bahan bodi salanya tahu yang phadi nai gena asu lai sumutrai khaina ya ta chin ma khai ni dam decoration to belai nai thoka gaham kan tangjak mia salta sigang ko kun sikri ko mia salta ban pura complete ngan tin to tong thungna sare tini tam tong the tong nai jongoli kai jagi tong sing tong the kete sap tong thung nai ba abun ta ko ba se aro tong bidi se yang phok thage di ma angban ki thana ja phadi ta sa yang phadi yu taroi ko thungo ayung ge nang ni ni kai thung ni aya tong bidi ro ko phajak nor nu khna ngai kisa che bai na bor tinin bagai mai chak na le ro sai ko sai ji thang sung mai che pe kya ko sung khai to tak to tai chalia sung tini 3 bar mai cha nai ta kalbari pai te bisa sa khang 2 bar nai thang sa hor te bisa khai 3 bar mai che nai sung tini just kaban thia ba bai ngai jamai no thang nai na hang gon no ta tam sung jongol no ke sa thang nai na
Halo, Cak. Halo. Kalbari banyak rok, bagi dulu lah. Kalbari banyak rok. Yang ada kalbari banyak rok gumurok. Muksang na pukor kisah. Nusa banyak dikit. Kira kamu video upload hari ini. Nggak tabuk. Mai rok kisah salah yang pajing tangan lah. Borok kutul baik kan mana tak tongko boy baksa mai cai tongko kai cini dari sabne borok longsotan thang mai kya bai ida dek thura ne chin simi khorong ni tongko tai khorsa tongna tongani kamio borok thima thangka tipan ase important ya kirimas important thana nangai thangmani ya mai tangkai jeng tisam jamai malai thana thana sekang khongan onek tai ding kha yang thang phayo ma bagai mana pai bai su kai ko tak dai se give no phai tongo leri thangma bagai tini mau bonggit orang basi barom na uthari basi rom kere bonggi pi ko pai le jak ngai tak oi ko yang tongong kha ka ting tong o ma kale khamu o ma hili una hili 10 kg ka na bu sigon phano hidok dang ni ya yang kai ko accountant kalbar ni